So friends songno haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Friends song, ang tini norokni bagwi haino hai tubui phaikha Tripura private job notification. Hingkhe phaidi friends song, chwng tinini video nai nailaisinai. So friends song, obo wngkha notification, obo sok phaikha Tripura vacancy hinwi. Hingkhe o jaga norok BCom, BSc, BA pass candidate hingkhe norok o jaga apply khai mano. Hingkhe friends song, norok o jaga tamo samung ma khainai hwnle computer no twi samung ma khainai norok o jaga o rwjak tongo, naidi clerical ex job tei bini logi locum tax consultants rok tongo. Hingkhe friends song, o jaga norok fresher phano apply khai mano. O jaga o norok kunu experience nangya. Hingkhe bo jaga norok apply khainai hwnle tola o email number rwjak tongo. A email number o thangwi norok apply khai mano. So friends song, secondly tongo vacancy hinwi swijak. Oro post ni bumung wngkha team lead. Hingkhe qualification nangnai BCA, English medium hingkhe norok o jaga o subida mannai. O jaga tamo samung ma khainai hwnle desktop obo hai repair ma khainai, laptop rok, networking. Hingkhe friends song, norok o jaga biodata ma pathoknai. So friends song, thirdly wngkha Tripura vacancy hinwi swijak tongo. Hingkhe friends song, o jaga ekti sikkagoto protisthan ni bagwi borok oro DTP, Photoshop design kwrwng borok nangwi tongo. Hingkhe friends song, norok jara interest tongnai rok borokni WhatsApp number rwjak tongo. A WhatsApp number o norok norokni CV send ma khainai. Hingkhe friends song, norok o jaga o salary rok hingkhe borok bai salaimani yagulo norokni salary thik khaijaknai. Friends song, paithago norokni question rok tongkha hingkhe tola o comment khaidi. Friends song, hingkhe norok ani video no naithokjak khai tei chajak khe like tei subscribe khaidi tei nini bayap rokno bo share khaidi. Hambai.